Aji bi why nai local ta pra logo ek bar jai sabo. Kile mane etu bar Christmas New Year bishi bhal pra enjoy kuri kena aise hoile bi Christmas aro New Year par hoi kena toh moi la gao te dikha tu ami hoibole napare, moribole nishina hoise. Etu pra ki laga bemar ase etu jai kena ek bar check kuri dibo. Local doctor logo ek bar jabo. Aji bi. Ayo ba. Ayo, doctor sahab. Ai, ai. Ai, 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 kinika? Ai, ai, ekdum bhal hi ase. Ami koi kinika? Bishi serious ase. Oho, bemar? Oi. Tura, apuni logo ase, o, aji tu. Aibi, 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 aibi. Hoile bi, doctor sir, apuni tu aji tu pilot driver nishina koi ase to. Ai, ama khan tu enika ase, boibi. Ai, ai, ai. Oh, Christmas aro New Year ekdum bhal pra par kuribole dise. Ki la bemar? Aya, etu tu ekdum khushi pra par kurise hoile bi etu Christmas aro New Year par hoi kena tu moi gao te bikha tu na. Moribole nishina ase. Etu pra morom pra ek bar apuni moi ke check kuri. Moi la back te aro chest te na, komor te, ei sob jaga te. Kha loa tu kinika ase, kha loa? Kha loa tu iman etia tu khabo napare. Christmas New Year te tu bishi khaise ase na? Aya, etu tu thik ase. Khabole time ase, thik pra khaise. Thik ase. Etu ek bar bend kuribi to. Aibi to. Oi, apuni bi bemar ase hoile bi ek bar bend kuribi to. Apuni ek bar sabo etu to. Koi jabi to. Etu bemar check Takot kinika ase ek bar sabo. Bemar check kuribole ase aru ki aji etu bend maribole na etu ki? Moi logo aise ki kotha koi ase moi ke manibi na. Thing tate phale kuribi dei. Chalo. To eneka push up kuri, eneka kuribi dei, bend eneka he, he, he. Eneka kuribi to. Takot to apuni kineka ase ek bar sabo bemar to. Ki laga treatment bi eneka ase o. Ai, ai. Oh, takot nai tu na. Oi, upai nai. Thik ase, thik ase. Ai, jai loise, jai loise. Etu tu nohobo. Ki etia tu eneka bi ulaise. Aya, system tu etia tu na. Eneka ulai ase to. Ai. Acha, homabi to apuni. Jacket tu olop na ki? Phelai dibi to. Thanda ase o. Oi, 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 bemar hoa time te thanda kile nalagibo? Thanda tu thaki hoile bi bemar tu apuni bi bhal kuribole lage na. Hoile bi doctor la kotha tu manibole lage na. Oi, homabi to. Ai, ai, etu, oi. Dawai sawai khan na. Ki khabole kineka ase ek bar check kuribo lagibo na. Aha, kamzor bi bishi kamzor hoi jaise to. Thaki de. Thank you, thank you, thank you, thank you. Kineka ase? Thank you, thank you. Aya, aste aste choibi na. Thik ase, thik ase. Sari to ek bar hoi, apuni bishi bikhai thake. Christmas te apuni ki mangso, Christmas nam para mangso bishi kini kena khaise? Khaise. Mangso na? Hoi to. Oh, etu laga bemar ase de, etu to. Christmas din te na apuni etu mangso over khaise to, Christmas nam para na. Etu jaga te tu Christmas nam te para mangso kha laga ase de, etu bemar ete ase. Aro ete tu koi. Oh, aste aste sabi na. Ei, aram se, aram se. Etu over te etu tu na. Etu ase New Year te etu sati khan apni invite kuri kena tate bi mangso bishi khaise na, mangso kini kena. Oi to. Oi, oi, oi. Ase. Etu bemar ase de, etu tu. Ai. Etu laga ase de. Aro ete bi ase to, he, he, he. Phuli ase to. Etu na. Ete tu apuni etu laga bemar tu ram aro mudu khan khaise na kha nai? Christmas din de aro New Year din de. Khaise olop solop tu. Ya, olop solop hi nohoi to, hey, hey. Pura etu ram aro mudu pura jolai kena ase to, hey. Ete bi bishi jolai ase to, hey, etu jaga de. Hey. Doctor bi etu, apuni tu doctor ase na okil ase, sob huti ase to. Aya, ami jane ase, etu pra apuni hi yes or no hi moi ke answer di dibi de. Etu ram aro mudu na, Christmas din de mana tu apuni yate hi jama kuri kena, etu pra apuni ki jane muri bole bi chance ase de etu to. Aya. Aro etu side de, so, so, so etu he, he, he. Na? Kinika ase etu? Na, apuni bikhai na nabikhai? Eh, nasobi etu pra. Oh, etu jaga de na. Church apuni jaise na ja nai to, ek bar bhi ja nai to. Oh, ja nai. Church. Oi. Na? He, yate pura moi jane ase to. Apuni Christmas din de bi kiman program de etu church thakise, etu din de bi mangso aro ki ki sati khan loi kena enjoy kuri kena kha lua bi bishi khai kena aro yate mudu ram khai kena na, piaji sob yate jama kuri kena church tu ja nai apuni. Aiya, church na ja laga bemar tu yate jama kuri kena ase de. He, he, etu ase, he, he, he. Aiya. Aiya, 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 aiya. Pathor bi hoi jaise de etu to. Morai dibole kuri ase naki? Asti soibi koile kile? Pathor, pathor hoi jaise etu to. Church ja nai to apuni. No, ja nai. Etu laga ase. So, hey. Aha. Aho. Ay, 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 ay. Hala no, hala no. Aiya, na soibi na. Hala no, hala no kori de. Ete hala kuri ase de, he, he. Lucifer para loi kena. Yate na, Saitan kiman dunia te ase, etu jama kuri kena, yate apuni aji rati morai dibole meeting kuri ase to, he, etu jaga te, he. Enika? Oi, Lucifer para chairman kuri kena bohi ase to yate, he, he. Saitan sob yate jama kuri kena, apuni aji rati khela bole na. Etu tu upai nai de, etu dawai khan ki ki na. Moi ini dibole tu naparibo etu tu. He, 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 he. Aste, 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 aste. Bishi bikhai ase. Aro church na ja laga na. Isor pra bap dia laga iphale bi he, iman de he. Jama kuri kena thaki ase de. Etu jaga de bi he, he. New Year de aro Christmas de apuni program thaki kena bill mara time te apuni jungle te shikari bohai ase tu na? Oi, shikari bi jaise. Oi, etu ase, etu laga bemar bi yate jama kuri ase. He. Acha, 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 acha. Aho. To etu ami la sob bemar. Etu tu na hobo de etu tu. Christmas aro New Year laga bemar hoise na? Oi, Christmas aro New Year de ki gulti kurise etu laga bemar etu sob eta. He, jama kuri kena ase apuni. Etu Christmas din de ama khan laga Jisu Krista tu janam kuri ase, etu din de apuni khali mangso hi khabole bhabana kura laga na. Mangso khai kena etu din tu par kuri bole dibo koi kena mangso kini kena thama tham khaise tu na. Hoi, hoi. Church tu ja nai apuni. Ja nai. Aro jai koise etu apuni ek bar bi huna sai nai tu. Hoi, hoi. Khali mangso hi khai kena apuni Hoi. ekdum khushi pra. Hoi. Nakha laga jis nakhabi koa laga tu sob khai kena Christmas bi par kuri bole dise, New Year bi par kuri bole dise. Etu laga bemar tu na, moi naparibo. Etu enjoy laga bemar hoise na? Oi, oi, etu moi naparibo de. Aro etu jaga te bi dikhai na. Ya, ya, ya. He, he, he. Etu tu manu ke juguli di ki na, bhal bura manu khan kiman ase, etu khan logo apuni juguli bishi mari ase to, he, he, he. Aya, ki jani na, etu tu ami bi kobo napare o. Kotha bi apuni dangor dangor kobo na. Aro sathi khan logo mon bia pai die. Society bi apuni pra hi kotha pra society bi bia hoi jai de ase to, apuni pra hi ase to, etu to sob eta pra answer to ola ase de. Itu pra chole na paribo. Na paribo, na paribo. Ekbar. Ki laga dawa khai kena bhal hobo? Itu to bia na pabi, itu to moi pra na. Bemar to apuni murum hoile bi na. 3 moina nishina dry fasting lobi. 3 moina dry fasting. Oi, bhat bi, bhat kita bi nakhabi de, itu laga to. Bhat nakhabi. Aro din de ekbar, ekbar pani hi ek cup, ek cup khabo lage. To doctor sahab, itu to ami jinda thaki bole Ai, ai, ai. Fasting lobole na muri bole laga fasting, 3 moina bhat bi nakhabi ko. Ai, ai. Apuni na, eneka kuribi. Apuni jinda thaki bole mon ase koile na. Acha, acha. Itu Christmas New Year de apuni kiman galti kurise na? Mangsu phali pra hi apuni itu Christmas bi mana loise. Apuni tu kha lua nimiti hi beraise to. Oi. Aro Jisu Krista tu kinika ama khan pap nimiti janam kurise, itu laga awaz bi apuni church te jai kena huna bi huna sa nai to. Oi, oi, oi. Ekbar bi ja nai. Hosa ase itu. New Year bi, New Year koa tu hoile tu ama khan itu New Year tu ki de koi apuni? New Year koa tu. Apuni. Aya, sal notun ke New Year koi to. Itu nahoi tu. Itu pra apuni bemar bishi form kuri kena ase de. To New Year tu ki ase to? Oh, itu nahoi. New Year koa tu na. Apuni ami ke koi ase tu. New Year tu notun sal tu hodai din tu hi ahi ase tu. Din tu eki hi ase. Hoile bi New Year koa tu apuni moi change kuri bole hi itu hi New Year ase tu. To apuni ja bar itu New Year bi bar kura time te bi church bi ja nai, itu New Year matlab eku nai to. Oi, ja nai. To apuni map di dibi de koi kena mangibi. Aro itu dry fasting lua time te tu Bible bi puribi de. Bible aro Isur logo duijin hi itu tu connect kuribo lage, connect Isur duijin. Na, connect kuri kena itu bemar tu bhal hoi jabo. Nahoile ki jani, apuni jabar nishina hi mudu, ram, nakha laga ji si khai kena inika thakise koile, apuni ki jani muri bole chance ase de. Para ta kam kuribo. Hoi, hoi, hoi. Itu dry fasting hi Isur pra loi de. Thik ase. Itu pra din moina tu din de ek cup, ek cup pani hi khabo lage. Nahoile itu bhat sat laga tu kotha hi nakoibi, itu charibi. Oi, apuni koa tu thik ase, hoile bi. Dry fasting koa tu itu ke koi de. 3 moina bhat nakhabi koa tu. Aya. Isur ase tu, Isur pra apuni Isur logo connect kurise koile kha lua nimite nahoi. Apuni Isur logo hi thik mon di kena itu nimite, apuni jinda nimite aro bemar nimite hi Isur logo pap sikar kuribi. Aro tai ke map tu phat mangi lobi de. Din moina hi ase. Itu pra apuni morom kuri kena eneka dawai sawai laga eku nai. Itu complain tu sob itu tu Christmas New Year de bia kam kura laga na. Aro apuni kha lua hi bishi khabole mon na. Hoi, hoi. Itu apuni mon de ki bhabi ase, Isur tu apuna bhabna de eku nathaki kena kha lua nimite hi observe kuribole manai kena itu Christmas New Year tu par kuribole de. Itu la bemar ase de. To eneka kuribi. To, Doctor sahab, bishi thanks de. Apuni pra moi la bemar sai dia. To, apuni pra ki koise moi itu para tak moi bi try kuribo. Thik ase, thik ase. To, bhal howa nai koile moi next time de bi aru ahibo de. Oi, eneka kuribi. Dei, moi ki koi ase, Isur logo. Aji rati pra Bible bi apuni thik puribo lagibo dei. Aro Bible te ki koi ase, itu mani kena dry fasting tu thik lobi, itu bacha te itu tu sob clear hoi jabo dei. Thik ase, aji rati pra Bible bi bosta pra puribo to. Oi, eneka kuribi de. Thik ase, thik ase. Dei.